Camera ready? Action. Ei, Subrai. Tamo, tamo khaini jora si. Khulumkha, naitongnai khapangni joto takhuk tei bukhuk songno. Chwng tini chini Sign Film Production bwkhaktwi kaisa Kokborok toke Thokai hwnwi chwng tini first film shooting khlaio. Ani oro tongo Gagrao Lila, hwnkhe yang Gagrao tongo Abi Biswanath, tei Dara Mohan Kumar. Hwnkhe o film kaisa comedy film. Comedy ni sate sate chwng obono kaisa chini social awareness bo tongo, film ni bwkhaktwi norok swrwngmani kwbangma. Hwnkhe chini o film o main casting o tongo, nukphai tongo, Riya tongo, Abi tongo, Biswanath tongo. Tai chini oro actress tongo, Sulekha Debbarma, bo tini shooting kwrwi, next o shooting nai. Hwnkhe ang puila no, o bini first time ang nai o film samphai tongo, hwnkhe abino dakhe nai no bahai kisa kok test ni. Dama hambai, kok sana sujukma bagwi. Hwnkhe puila to ang uansukmaya, film rogo mane video rok mane film ma khai rok hinwi. Hwnkhe dara ni yak sujukma manmani, mane tamo sana belai kheno khusi ang, belai kheno tongthokkha. Tei dara ni hwnkhe agini simi no mane big fan, hwnkhe ang uansukjak da, dara ni hwnkhe jodi kono kisu mane ang sujuk mankha khe ang sujukno miss khaya. Hwnkhe a sujuk tini ang manma bagwi belai belai kheno hambai dara no ang sujuk rima bagwi. Belai hambai abino, Lila bai sakha de. Bahai, tini film first shooting tini bahai ma. Tini to first shooting, tini Thokai film ni, tabuk dara ni bwkhaktwi no. Kintu first ano film industry to haino bo dara no, iman film hai ang bo samung khai thika. Mano tai kaisa sai bibika, ta Thokai film ni. Aboni dara belai belai khe hambai no muchungo. Chini yang hai khe chikon chikon short film khai tongma tongo. Borok hai kheno next no hajar nangthung, dara ni bagwi chwng koinai, dara no support khaidi. Chini film ani tabuk onek mwnwi kothok nai chwng tini khainai se, onek ma mwnwi lekha. Bari comedy bo tongnai, social awareness bo tongnai, joto sikmung oro manai, nwng mwnwi no sukhe mwnwi no phunukgo ma mwnwi nai. Kamna phunukma kamnai om hai tongo jaga o. Nok naina ta pok de, chini jotoni shooting painai, nok bagwi chwng kaham kaham tai phunukmani bagwi nok support khai tong da. Belai hambai Lila no. Yang Biswanath tongo, ebo bo ang bai film o first time khai tongo. Mun sakhe kaisa bono music video khlai kha, Biswanath tabuk samung se. Puila no dara no belai pai belai hambai, tei naitongnai joto takhuk bukhuk mani bikhono haino pai belai belai hambai. Norok chwngno aswk support khai tongma bagwi. Ang haino dara no puila no hambai yapharma muchungo. Ang tini je dabi sai tong haino, dara ni je samung nang khe ang jotono accept khaina muchungo. Ang je dabi sai tong haino omo sanai, ang agi ni simi dara no belai no hamjakgo, bini samung ang belai no naithokjakgo, chajakgo, ang bono belai hamjakgo, tei ang bono tini o jaga o Thokai film o ano samung khlainani se bai dara, ang bai dara no belai pai belai hambai. Tei norok ni support mani se tini o jaga o dara ni bisingtwi chwng sinijagwi sokphai. Omo tei bwskango norok support khe tongdi tei o film o sasing dali rok thangkha, o film o jotono tongnai, comedy tongnai, kapnai khe kapnai bo tongnai, omo hai tongnai, o film o norok dakti nuknai, norok naina ta pogdi, jephuru release o. Aswk jotono hambai. Jotono hambai. Hwnkhe film to ang saichung chaitokma wngya, kaisa team work, jotono bini discipline khlaiwi jotono sacrifice bo khlaiwi khe. Chini o ta casting kaham kaham khainai bo tongo, borokni bo norok nuknai, datino, chwng chini film no chwng datino release khainani chaitoknai, oro chwngno jotono support khaibaidi, jotono.